Wel, mae wedi bod yn gymaint o fraint bod rhan o'r Nghystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn. Mae wedi bod yn lyflu cyfarfod y pobl arall sydd wedi cystadlu, Alison, Tom a Roland, ac hefyd weld y gymaint o cyfnogaeth dwi wedi cael hefyd gan ffrindiau ac teulu ac hefyd gan pobl yn yr bwrdd iechyd. Oedd yn profiad wych, i fod yn onest. Oedd yn lot fwy o profiad nag o'n i'n meddwl. Y diwrnod wedi ennill, dwi ddim yn gwybod be i dweud, ti'n gwybod, jyst mwy sioct, ond mae wedi jyst bod yn profiad gwych. Wel, ers cyrraedd y rest o fer Dysgwr y Flwyddyn, dwi jyst wedi cario ymlaen efo pob beth o'n i'n neud cyn neud y cystadleuaeth, i fod yn onest. Canu mewn Gymraeg, byw yn Gymraeg efo plant, dwi'n jyst defnyddio Cymraeg gymaint o bosib, really. Syth ar ôl yr cystadleuaeth, dwi wedi cael gwahoddiad i siarad yn y digwyddiad mwy na geiriau yn yr Eisteddfod, ac dwi wedi cael cyfle i siarad amdano'r pwysigrwydd yr iaith Cymraeg yn gofal iechyd ac yn arbennig yn iechyd meddwl. Mae wedi bod yn brysur iawn, ti'n gwybod, siarad ar y radio, bod yn yr Eisteddfod, jyst pobl yn stopio, cael sgwrs a bethau. Dwi wedi bod yn sgwennu darn i golwg, S4C, dwi wedi bod yn siarad efo nhw, dwi wedi bod gwmpas ysgolion, Siarfon, ti'n gwybod, i trio deud pam mae'r iaith yn pwysig, a trio encourage mwy o rheni, siarad mwy o Cymraeg i helpu plant nhw. Ac mae wedi bod yn anhygoel clywed gymaint o storis gan pobl draws Cymru ynglyn â sut maen nhw wedi dysgu Cymraeg yn y gwaith ac pa fath o wahaniaeth mae'n neud i cleifion. Dwi'n byw yn Aberystwyth a dwi'n defnyddio Cymraeg bob dydd. Dysgais i Gymraeg mewn tua 18 mis, 19 mis, a nawr dwi'n defnyddio Cymraeg bob dydd. Dwi'n defnyddio Cymraeg yn yr ysgol, ble fi'n gweithio, dwi'n defnyddio Cymraeg gyda ffrindiau fi. Mae'n gwneud gwahaniaeth mawr i fi i medru cerdded trwy drws rhywun neu cerdded ar y ward a just siarad i iaith y person gyntaf. Dwi'n just gweld maen nhw'n ymlacio mwy efo chdi, maen nhw'n agrafoi efo chdi, maen nhw'n medru deud mwy i chdi a just llai anxiety nhw a mae'n pwysig iawn i cael y Cymraeg, ti'n gwybod, mewn yr ochr iechyd y gofal. Mae Cymraeg wedi gwneud wahaniaeth mawr i bywyd fi, fod yn onest, achos dwi wedi tyfu fyny yn Canolbarth Cymru heb lot o Cymraeg o gwbl. Allai ddim gallu dychmygu bod yn mam ac psychotherapydd celf yn Cymru heb y Gymraeg. Pan ti'n dysgu Cymraeg, ti'n gweld a ti'n cerdded fewn i'r Eisteddfodau a pethau fel yna. Mae'n just wedi agor dros i'r byd hollol wahanol yn Cymru. Mae'n wych o'r teg. Dwi'n siarad just pwysad just bach mwy o hyder i pobl bod ti'n medru siarad Cymraeg a dim yn pwysad nhw yn llawn, ond just gwneud nhw'n y ffordd hwyl a just help nhw i dysgu a wedyn maen nhw'n mynd i helpu cleifion hefyd a maen nhw'n gweld mae yn gwneud y gwahaniaeth. Oherwydd dwi'n dod o Ganada, mae wedi helpu fi wneud Cymru yn gatref ac hefyd creu perthynas efo'r cymuned a phlannu greiddiau.